Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз аш болсун, сыйлы жамаат. Студияда Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Аджиев Мурат. Саулуклу болуңуз деп аталган берүүбүздү башлайбыз. Адамны баш байлыгы саулук болгонун бүтүн да бек сан инжилген сааттан май болурбуз. Жашлыкта саулук таймаздан бир кеме турлукту деген оюм, аңга көрө кесиңи эслемегениң калай жаңылы чоюмду. Саатта картладан да жашла саулуксуз болалла. Не үчүн? Көпсіне ішлемегеннен. Ашаған қантыбыз ішкен соғыз таза болмағаннан. Жүрексіңен бұла, чуланған бұла, қиналған бұла, жан тамырлаға ауырлық жеттіргеннен. Чалқы чалғанны, отын жарғанны, су келтіргенні айтмасақ та, қол бұла, аяқ бұла етілген башқа ішледі қала баралы. Хар не жұмышта көпсіне кноп қала басылып етілелі. Сіңір қалмазға башылағанда адамлады. Сабиледе ешік алына шығып, топ ойнаған, қобанда жуынған, қар жұмақ ойнаған, су алышмақ ойнаған әдет жоқты. Компьютерде отырып, мышка дегеннен қолларын айырмай тұрған сабилені бармақлары бір-бірлеріне жабыша башылағалла дейді. Бізні студияны бүйінгі қонағы Боташылан Султанны қызы Аминат. Аминат республикабызда медицина институтын бошап, Курганда Эли Зарафатлы медицина аралықта ординатурасын тауысқанды. Бүгінлікті анда аспирантурада кандидат диссертациясын жаза тұрады. Аны бұла берге республикан больницада башқа клиникалада ішілейді. Кистевой хирургту, қолай ағы жарсығаллаға қарайды. Пұсуатта кесіні қапарын айтқанына тыңлайық, қайсы клиникада ішілегеніңі бір айт, Аминат. Пұсуатта ішілегенім республиканский больницада ішілейме, Мазусуну медколледжінде преподавать етеме, бізіні общий медицинский колледжді преподаватель болып ішілейме. Новомедтап частный центр клиники. И НТ-2 центр да медицинский лек частный лек. Барна қалай жетшесі? Эмбиринчим республиканский больницада, анда мен операцияларын өттеме. Сора обрелеріне да заман чықталы бары жазылсала алай барама. Травматологса, да? Хо-хо, травматологса. Травмасы бұла келеге керек сене сөздің? Хо, құру травмадан сора да НТ заболевания барла. Инна аяқ қол ауруларда болала түрлі-түрлі. Алла менге көбісі ма бұл центрле келді да. Алладан уже кесмемен айтама. Мені заведующим Батибуев Ачимесит Пиевич бұла сөйлешеме да. Ол да хо десе, аны бұла сөйлешіп, алай кесме жаттырып, анализлерін затын жейіп, уже анда операциялайды ме. Хар әп келіңді түзуін болып тұрған бұл жарашып, ағасы мұнан неге болуға болуға деп, болмай қалды, көлімдеше болмады деп жарсыған болған бұл. Сағат қадері Аллах қаш күрпаға, Аллай зат түйемеді. Қуанып кетелі, артанытта да сау болдық, қар бірге қайтып, макартларында, видеоларында ейіп. Хирургқа сенден сұра бұл жаң бұлай ішілеген бар мұнда бізде? Бұнда республикада. Чоқты мен жеткен алла операцияланы. Кавказда да береке адам барды етіп, сатты жаңы чыққалы ала. Именно кистевой хирург Кавказда жоқты. Бұқиын ұсталықын нек сайлағанса, кем үлгі болғанды? Ән бірінші врач-хирург болуғым. Папаны қарнашы дәді Мұса деп бар еді. Мұса Ильясович хирург Карачаевскийде ішіліп тұрғанда. Аңа қарап аны салым кесіме, пример. Заслуженный врач РСФСР болған еді. Мен да оқырым келеді, анча болырым келеді. Анча айтылы чәді шәдіп та күрештім. Бардым мұратларыма Аллах айса болма деп тұр ама, но қар неге да Аллахны бұйрығы. Сөзсізді. Байға республикан байынсаға шілерге келгенше қалайда да ішілегенсі? Ішілегенім көп жерде ішілеген. Бізді анда кесімді центрлі зарафты ішілегенме травматолог ортопед сұра, ама бұл ковид башылаған еді. Госпитальда ачылды, госпитальға кіргенім анда ішілей. Госпитальда да ішілей тұрғалай бізді мұнда республикада оқай көп адам бар өттелі да. Ұлы қаранашым айтат да бұлай да бұлай бір көпті не ба болыш олыса дейді да. Онлайн консультация деп болышылықта күрештім. Анда бол бош алған дейді поликлиникада шақырған еледі терапевтта, энте бір специальностим бар терапевт, анда да ішіліп тұрдым. Артта Москваға барғаным да, Москвада да частная клиника Витада Паритар шақырғанына да ішіліп тұрдым. Не қайыптың республикаға? Республикабызға болышылық болуша, алла адам жоқ оса бір көп адам обращаться тұрды. Тағы да сына анам айты еді, милеттіңе жарарчы керексе да, беризіңе қайтты да қайттым. Соқыранымсың? Соқыранмай ма? Аллаха шүкір әлінде жерімді әлгесі қайда.
Эм кыйын операцияга кайсыны санайсың? Калай операция деген? Эм кыйыным бүгүлүктө орус жаштык келген эди. Болгаркага колун кесип. Аны 8 саат колун жоган эткенем. Толу кесип алган этбери? Төө бармакларын, баш бармагын кесип атканды. Аны келтирмеген эле. Башка бармаклары терисинде келген эле. Кол аязынан кескенде. Кандай болот? Сура аны 8 саат жоган эткеним. Аллага шүгүр, бүгүнкү күндө ол колбой иштейт. Машалла. Калай бир заман кеткенде анан бери? 4 ай. Калай бир эле ичине ишлерче болду? 2 айдан. Энтеке эле медесе анда көптөн тейиш ол биринчиси кол савкалыр чейет менде. Аны ийгендери колун кесип атарга деп алай келди. Направлениясында да алай келди. Кайдан ийгенде? Психиатрдан ийгенди эле анан. Уже кол савкалык түдү, өлгөндө кесик сатылды деп ийгенди. Мен ал күн полиция жүрүп кетейим. Келгенде күрөшөйм жаш адам эле. Жаш адамды кооскалак коеюм дедим да 8 саат күрөштүм. Бир айыктан колу жылуучу карнесте тап болгонту аллага шүгүр дедим да кубандым. Мен буга келсе ким угайды дентта операцияларын этип. Энтта операция терге керек эле? Энтта полностью колу тап ишлерче бек колдору кысал бармактары кысылырча этерче. Ол керектен восстановление болуча. Аминат, мол куруу терисинде турет десе да, колунда бармаклар. Ал терең кескен саатта каны көп кетет да адамдын. Көп. Адам кетере керекте. Аллах бермесин кишиге да аллай зат болгону болса, эң биринчи бармагын колунда сакларча, канда көп кетмейин жанында сакларча. Нетерге керекте? Медицина катында болмаган үйүндө турган адам. Аңлайма биринчиси. Чабышып жгут салмайын, бунда жгут салырга болмайды. Перевязка не көп салыйсы, былай тыярча былай салып, бир кесек басарга бек басмайын. Бареса бармагы заты үзүлүп кеткен эсе, бери больницага жеткенчиңедер, ол 2 сааттын ичине, 3 сааттын ичине. Суук жерде. Бек суукта болмай ма, крандан суу, бир пак маалай суук, чук аны катына салырга керекти. Бутылкага куйсагыз, бул ишага куйдугуз суучукну, суук сууну, и катына мол бармакмы? О заманда ол тап келди. О заманда реимплантация этерге болупту. Алла экстремист ситуацияда биринчиси адамга вовремя жеңирет не жеңил келтире алгысы, алай жеңил келтирге керекти. Не азыраак заман өтсө, о заманда аллай көп шансы бат адамдын функциясы полностью болуп бармагында сау калдырга, аягында сау калдырга. Элизара Ватлы аралыкта да иштегенсе да Аминат анда мында да калай бир операция эткенсе эм кыйлыгы кайсыны айтырга болуксу? Көп түрлүү операция эткенсе да жашыруу. Мындан да келген эди, анам колу бетон мешалкага түшкөн да биздинки жейбеген эле, колу ишлемейди. Теплый протез дейбиз. Шындан да центрлик тараптайм. Аягынан алып көчтүн салдык, сиңирлерин бири саткасын эттик, восстановить эттик, эндо болуп саатта жабылганда чыкканда дейт. Ансыңа баш бармагы да ишлемейт. Баш бармагы бакалай сала иштеп саатта бүгүнкү. Энтта сабиге гичерос чуклары бол, ахондроплазия деле биздин терапистте. Алла операцияга да эткени. Анализдер керек болот. Увеличение роста этой аппарата Мелизарова. Эки аягында да көчтөр бар түндө. Баланы сындырабыз да, потихоньку тартып барабыз. Ростун улуу этерче. Алла көп саби келеди. Анда да Новиков Константин Игоревич деп барды. Ол ученик Великого Лизарова да кесини эң биринчи учениктеринен да. Анда бирге бир табыр операция алай дедик. Дагы да сындарда анда да сабини колу мясорубкага түшүп, анын бармакчыкларын жеп, бүгүнкүдөй чабышып турады. Менин научный руководителим бул жакка кеткен Кшихалина Наталья Геннадьевнаба. Дагы да сындарда бир тол ожог болуп, 70% кысчык түшкөн да, артта уже рубецлери болупма. Анда бир пересадка этип, бир тол пересадка кожо этип, ансыңа
Başını götür almaydı. Saatte, günlükte, sırtında düzeltip bir geri cürüydü. Anında bir biri saat getirdi. Köp türlü operasyon edildi o zaman da. Arı ne türlüsü de düşedi o centerge. Anı bu köp zatında gördüm, köp zatı kadar ürettiler. Sağ olsun, bu Karasilov Mikhail Yuliç. Bu da bir üretkenim. O centerle zarava, bir interesini centerde okurduğa da birte interesini ne türlüsünde görüp ne türlü gelir öğrenmeni etesin. Akesin tınçığa kaysın sanaysa boy. Bir gözüm olsun. Detelik melle operasyon deyin ya kaysılan sanaysa. Tübegen mağınca şalda sınavında. Ну, түбеген болезнота деп барды. Ол связкала, бек қысала да воспаляция еді. Да, просто связканы растекать етесі, да, и все. Барлан орталарын? Хо, манда свекальцветный связкала барла. Аланы кестің, бошалды операция, адамады еге. Көп түбеген, доларуды? Көп түлі, көбісі... Мәне болмайдамды декен ол? Көбіс адамлам ол компьютерді да тәшілегенде болды. Ол қолын қаманда бір жерді мұшқа бұл ішлеп тұрғаның. Орқаларын. Бара барған жашалда компьютерден айырылмаса қолларыз бір өріне жабышық. Де сұра бармақларыңыз? Алла, сақпалсын. Жабышмаз, біз бар біз әтеріміз жабышмаз ше. Аллах ішіңден қуандырсын, бет жарықлы бол. Амин. Сау бол, сау бол. Аллахта қала болушыға тәбіресе, кімні болса да қолыбла болушы ұчанды. Қалай насыплыды болушыға мадары болған адам. Бұ назик қызчықны, жаш адамчықны қолынан, кешіні да жарсытмасын ұллаллах, таймаздан іші аллана барсын. Oh,
Yeah.
Сез Боташлан Зүрятны жырлаганына тыңладыгыз. Муну бла бүгүнгү берүүбүздү бошайбыз. Эсен болуңуз, эли жамагат.